bateaux et les oiseaux partent au-delà de l'horizon vers une ligne incertaine. Tes yeux se perdent et ta chanson que le vent siffle à ton oreille n'a plus le riant des caresses, mais la peur du cœur qu'on délaisse. S'en iront-ils vers des merveilles? Reviendront-ils les yeux rêveurs, la peau dorée par des îles, se languissant d'un bel ailleurs, et cet amour qui n'a pas d'âge, dans les flots sans pitié de l'oubli, risque-t-il de faire naufrage? Corps est tout ce qui fait la vie, c'est vers la mer que les rivières portent les larmes des cœurs perdus. Vont-elles vers ces îles lointaines où le soleil et les corps nus, sans souci des rives amères, ou des pas tristes par centaines, attendent encore, espèrent encore que les